Sunday ho. Poto kave an sitame. Pini jothor sitame live si vang thulo jo. Nanglitum medi nangkarju alam hedi. Laso alam si puthot nangkethan si aphansi live sitame vanglo pini abang ke. Koson ma penang an atum ke comments along hedi. Koson pensi poisa chepalongji pi hai Facebook pen bang nelitum halale. Koson ma Facebook along pen payment long alo pu labangso video ke-upload along nanglitum karju do pen an hedi. Mas laso alam nangkethanji aphansi non abang ke live sitame vanglo jo. Alam abang ke poisa chepalongji pulo tangte hedi. Thang a video upload pik nangpo, kaki sitame upload ver nangpo, laphan ok apor chipin hedi video do nangpo. Pulote dollar ke dollar plengdet o mati. Boi thek dolo chilang mo ento da. Video ke-upload pensi nelitum sitame koson payment dang continuous lo pute hala monetize mo hedi na accept sedetpo lasi non. Lapu video le upload sitame policy lahai copyright lahai hedi. Ke sitame check ver non ke nanglitum lalo jo nelitum along abang ke a-boss he. Producer ha. Producer lo lahenlo de. Ke neli nang reply tha ke un-edet sitame hai apor pen na join hedi. Sai sitame do o phone lock ke-ot ver ke apor ke kom hek mati di ma lasi lasi. Hedi comments sitame nang reply der chat ason sitame do dolo. Lasi nanglitum sitame support thu bom non. Lasi nelitum a-video lang mesen sen pulote nang share pitha de ho family ha. Pai la mai yang lo koi pada jut kak lo seseri bang. De mesi charo nerek lo de kong ni. Ani hene. Arve ta kechelok ma non mami hem ta ke po ma lo pi pan ta ke te po pe chai ta ke. Lasi nanglitum sitame klem pame dam pame non. Pasi palong non parte. Maya, thothe. Na nam bilang ma. Yang bilang ke ni mai kata bang. Atau ipo na battery ke off check bon na tene. Malam soal na ke on check, off check bon. Tang sa elang. Nanglitum ahin ke arve jam majang jo family non alam ke. Nanglitum ahin e jang to dap adap ta yang lang di. Ta yang non bang ke yang je yang. Ani ke nang tur hini ta arve jai. Ani jang ke da ani. Mayang lok lang ke. Iso ni tur thing tung piki ho ta. E phong ke tur ko na lo ni pasin ta dam ni. Tangte mo pathar next tangte na hande family ha.